أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، إن العبد المؤمن في هذه الحياة الدنيا معرض للفتن على كل الأحوال، فهي فتن عظيمة تجتاح المؤمن من كل جانب. فتنة في الأولاد، وفتنة في الزوجات، وفتنة في الأموال، وهو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: وإن السعيد لمن جنب الفتن. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، setelah kita menyampaikan khutbah hajah, kemudian beliau langsung memulai pendidikannya. Beliau berkata, "Ma'asyiral mu'minin, sungguh kehidupan dunia ini penuh dengan fitnah. Bahkan gelombang fitnah ini demikian kerasnya dan demikian banyaknya. Ada fitnah yang berkaitan dengan anak-anak kita, fitnah keluarga kita, istri-istri kita, fitnah daripada sisi harta yang kita miliki, dan beragam fitnah yang lainnya. Dan orang yang paling berbahagia adalah orang yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya orang yang benar-benar bahagia adalah sosok yang dijauhkan dari fitnah. ولهذا كان صلى الله عليه وسلم حريصا على أصحابه يعظهم ويعلمهم ويشد من أزرهم، كل ذلك من باب التواصي بالحق والتواصي بالصبر الذي جعله الله شرطا من شروط النجاة الأربعة الواردة في سورة العصر: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فكان صلى الله عليه وسلم يوصي أصحابه بالحق ويوصيهم بالصبر ويعلمهم الإيمان ويعلمهم العمل. نعم. Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa memotivasi para sahabat-sahabatnya untuk melakukan dan mendekat kepada kebaikan-kebaikan, memperingatkan mereka dari keburukan-keburukan, dan senantiasa membimbing dan mengajari mereka. Dan kesemuanya itu merupakan bagian daripada saling memberikan wasiat di dalam kebaikan, di dalam perkara yang hak. Dan itulah yang Allah wasiatkan di dalam surat Al-Asr, 4 pondasi di dalam kehidupan yang harus terwujudkan, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, demi masa sesungguhnya seluruh manusia berada di dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal saleh dan saling berwasiat dalam al-haq dan berwasiat dalam kesabaran. Nabi sallallahu alaihi wasallam benar-benar merealisasikan firman Allah ini, senantiasa mewasiatkan dalam perkara yang hak, dalam kebenaran, mewasiatkan kesabaran, mengajarkan kepada mereka keimanan, dan senantiasa mengajarkan kepada mereka untuk senantiasa bersabar di dalam beragama.
ولذلك جاء في صحيح البخاري من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أنه لما قال له بعض أصحابه: لو وعظتنا يا أبا عبد الرحمن وذكرتنا، فقال: إني ما يمنعني أن أحدثكم كل يوم إلا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتخولنا بالموعظة مخافة السآمة علينا. أخرجه البخاري في صحيحه. فكان صلى الله عليه وسلم حريصا على الموعظة، حريصا على التذكير، ولكن كان بقدر بحيث لا يمل الناس ولا يسأموا مع أهمية ما يدعو إليه صلى الله عليه وسلم. Di dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam As-Sahih dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, beliau menceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa memberikan wasiat. Akan tetapi dikatakan oleh beliau dikala diminta kepadanya, yaitu kepada Ibnu Mas'ud, untuk senantiasa memberikan nasihat di setiap saat, di setiap hari. Apa kata beliau? Sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sekali waktu atau dalam sekali waktu memberikan nasihat, memberikan arahan. Artinya tidak terus berkesinambungan untuk memberikan nasihat. Kenapa demikian? Agar para sahabat mereka tidak merasakan kejemuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa memberikan peringatan, memberikan nasihat, mengajarkan kepada mereka, tetapi sesuai dengan kebutuhan yang mereka butuhkan. Kenapa demikian? Agar mereka tidak merasakan bosan. فوعظهم يوما كما جاء في حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه، حيث قال رضي الله عنه وأرضاه: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. فقال عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم أي إلزموا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ الأضراس، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أخرجه الترمذي وأحمد بأسانيد صحيحة. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa memberikan peringatan kepada para sahabatnya sebagai pengajaran untuk mereka. Suatu saat Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan. Sebenarnya dalam hadis Irbad ibn Sariyah radhiyallahu taala anhu, beliau menceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan wasiat yang menjadikan berlinang air mata mereka, bergetar hati mereka, seakan-akan wasiat perpisahan. Apa yang diwasiatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah diminta kepada beliau untuk memberikan wasiat? Beliau berkata, mengingatkan kepada kita atau kepada para sahabatnya, hendaknya kalian senantiasa menjaga ketakwaan dan senantiasa mendengarkan dan taat kepada penguasa, walaupun yang memerintah kalian atau yang berkuasa kepada kalian
seorang budak dari negeri Habasyi. Hendaknya kalian pegangi sunnahku dan sunnah para sahabatku. Sungguh akan ada kelak, akan berdatangan kelak perselisihan yang demikian banyak. Perselisihan yang banyak, orang-orang yang hidup di masa yang akan datang, mereka akan melihat banyak sekali perselisihan di antara mereka. Maka Nabi mewasiatkan untuk memegangi sunnahnya dan sunnah-sunnah para sahabat. Pegangi dengan ketegaran, dengan serius, bahkan dikatakan gigitlah dengan gigi gerahammu. Dan Nabi SAW mengingatkan kepada mereka, itu kepada para sahabat, waspadalah kalian dari perkara-perkara baru yang dinisbatkan kepada agama. Sungguh perkara-perkara yang baru yang dinisbatkan dalam agama adalah perkara yang bid'ah, dan setiap bid'ah merupakan kesesatan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, demikian pula oleh Imam Ahmad dengan sanad yang baik, dengan sanad yang sahih. قد كان صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، وكانت مواعظه عليه الصلاة والسلام مواعظ مختصرة، إلا أنها مليئة بالعلم، مليئة بالحكمة، مليئة بالهدى والنور، فهي من قلب صادق ودين وافر، وهو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكل من تشبه به عليه الصلاة والسلام، كل من تشبه به كان له نصيب من الانتفاع بعلمه والتأثير بعلمه. ثم إنه صلى الله عليه وسلم وعظهم موعظة بليغة مختصرة جمع فيها أصول النجاة والفلاح. فهو حين رأى أصحابه يبكون ومتأثرين طلبوا منه نصيحة تكون نصيحة المودع الذي سيموت ولن يخلف بعد ذلك بشيء، فقال لهم عليه الصلاة والسلام: ما سمعتم في الحديث آنفا. نعم. Ingatlah bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah anugerahkan untuk berbicara dengan sebuah pembicaraan yang ringkas tetapi memiliki kandungan ilmu yang demikian lebar, yang demikian luas. Ada kalanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan wasiat yang ringkas, peringatan yang ringkas, tetapi sangat penuh dengan hikmah dan pelajaran. Sungguh, semua yang diwasiatkan oleh Nabi merupakan petunjuk, merupakan cahaya dari hati yang suci dan jernih, dari agama yang hak. Maka sungguh, siapapun di antara kita yang senantiasa berkomitmen untuk mengikuti dan meniru Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh dia telah mendapatkan kemanfaatan dari apa yang diajarkannya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis memberikan wasiat kepada kita. Wasiat yang tadi kita dengarkan dari hadis merupakan landasan dan merupakan pilar kebahagiaan dan kemenangan. Dikala para sahabat mereka dalam keadaan tertunduk dan menangis, maka mereka meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam nasihat, seakan-akan nasihat perpisahan dari orang yang akan meninggalkannya. فلما طلبوا منه هذه الوصية الجامعة التي هي النصيحة الرجل الذي سيودع أهله لا يراهم بعد ذلك، قال لهم عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله. والتقوى أيها المؤمنون هي أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية بفعل أوامره واجتناب نواهيه.
هذه هي التقوى، أن تأتي ما أمرك الله به وتنتهي عما نهاك الله عنه، فإن فعلت ذلك فإنك من المتقين. ومن أعظم ما أمر الله به أن تتعلم التوحيد وتعمل به، وتتعلم الفرائض وتعمل بها، وتعرف المنكرات ومن أعظمها الشرك والبدعة وتتجنبها وتفر منها، فإن هذا هو جماع التقوى، هذا جماع التقوى. فيبقى المؤمن في حياته بين تعلم وعمل، كل يوم يتعلم مسألة وهذه المسألة يعمل بها، لا يترك من دين الله شيئا، وهو يقول: اللهم احشرني مع عبادك الصالحين وفدا، وذلك حين يأتي وفد أهل أندونيسيا إلى الجنة، ألا تحب أن تكون معهم؟ آمين. بارك الله فيكم. نعم. Perhatikan dalam hadis untayan nasihat yang demikian mendalam dan mencakup permasalahan-permasalahan yang sangat urgen. Nabi mengingatkan kepada kita, usikum, aku wasiatkan kepada kalian dengan ketakwaan. Ingatkah kita perihal takwa? Sebuah perjuangan, sebuah upaya untuk kita melakukan sebuah penjagaan, amalan yang akan menjaga kita antara diri kita dan api neraka. Bagaimana wujudnya? Yaitu kita melakukan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa berjuang untuk meninggalkan semua larangan-larangannya. Maka perkara yang paling agung dari perintah Allah yang harus kita tunaikan adalah mengkaji tauhid dan tentunya mengamalkan dalam kehidupannya. Kemudian pula kita mengkaji perkara-perkara yang fardhah, perkara-perkara yang wajib dan semua kebaikan-kebaikan. Kaji, pelajari dan tunaikan di dalam kehidupan ini. Dan pelajari pula perkara-perkara yang haram dari beragam kemungkaran-kemungkaran yang Allah ingatkan dan menjauhlah darinya. Inilah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala yang hakikatnya ketakwaan itu mengumpulkan antara ilmu dan beramal. Maka seorang muslim wajib baginya untuk belajar ilmu, belajar sebuah permasalahan, kemudian dia wujudkan, dia realisasikan di dalam kehidupannya. Oleh sebab itu, kehidupan ini adalah arena bagi kita untuk menggapai kemenangan dan kebahagiaan. Kemudian beliau mengingatkan kepada kita untuk senantiasa kita berdoa kepada Allah. Dan demikian pula aku berdoa untuk diri saya dan kalian semuanya. Semoga Allah bangkitkan kita bersama hamba-hamba Allah yang saleh. فكيف سيكون العبد أو الأمة متقين لله وهم لا يعلمون؟ وكيف يكون من يعلم الحلال والحرام والتوحيد والشرك والسنة والبدعة بعد علم لا يهتم لها ولا يعمل بها؟ فمتى يصل المؤمن إلى رضا الله وهذه حاله؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. أبدا. ولهذا كان الأمر بتقوى الله أحد الأصول العظيمة التي دعت إليها جميع الرسل، فإن الرسل قد دعوا إلى عدة أمور أساسية من أعظمها التوحيد وعبادة الله، هذا الأول. والثاني التقوى، والثالث التوبة والاستغفار، والرابع أداء ما أوجب الله عليهم. هذه أصول عظيمة اتفقت جميع الرسل، لو قرأتم القرآن ستجدون هذا الكلام واضحا في جميع صور القرآن التي ذكرت قصص الأنبياء. هذه الأمور التوحيد وعبادة الله والتوبة والاستغفار والأمر بالتقوى والأمر بأداء الواجبات، هذه أصول دعوة الأنبياء. فمن فرط في هذه الأربع
فقد نقص من دينه ما نقص حتى يذهب الدين كله والعياذ بالله مع التهاون والتغافل عن حقيقة الحياة الدنيا التي قال الله عز وجل عنها وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نعم. Beliau mengingatkan kepada kita, bagaimana mungkin kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dikala kita tidak mengetahui apa agama itu. Tidak mengenali apakah tauhid dan syirik. Mengenali di antara as-sunnah dan mana bid'ah. Ingatlah, dikala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk bertakwa, artinya kita benar-benar berupaya dan harus berupaya untuk mengetahui apa yang diperintahkannya dan apa yang dilarangnya. Ingat, seluruh nabi, seluruh utusan Allah Subhanahu wa taala senantiasa Allah perintahkan kepada mereka untuk menegakkan tauhid, dan itu yang pertama. Kemudian senantiasa untuk menjaga ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, itu yang kedua. Untuk senantiasa bertaubat kepadanya, ini yang ketiga. Dan untuk beristighfar, dan kemudian senantiasa berjuang untuk menunaikan semua yang Allah perintahkan, semua yang Allah wajibkan. Dan ini yang keempat. Inilah sekiranya kita membaca kisah-kisah para nabi di dalam Al-Quran, inilah yang Allah merintahkan. Oleh sebab itu, belum memberikan peringatan kepada kita, barang siapa yang tidak memperhatikan perkara ini, maka sungguh dia telah menyia-nyiakan agama. Dikala orang ini tidak belajar, maka seiring dengan waktu dikhawatirkan akan semakin menyimpang di dalam kehidupan ini. Apalagi dia menggampangkan dalam urusan agama, maka sungguh ini sangat mengkhawatirkan. Dia akan semakin terjauhkan dari hakikat kehidupan yang Allah ingatkan di dalam firman-Nya yang artinya, sungguh tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Sebelumnya mohon maaf, ada pengumuman mobil B1944 dan mobil BM 1428 diminta untuk supaya digeser karena ada mobil yang mau keluar. B1944 BM 1428. النبي صلى الله عليه وسلم وعظهم فقال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. السمع والطاعة لولاة أمور المسلمين من أعظم ما يحفظ به الدين وتصلح به الدنيا. والفتن التي وقعت في التاريخ الإسلامي عامتها أغلبها كله بسبب الخروج على الأئمة والسلاطين، ابتداء بمقتل أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه، وعلى وجه التحديد ظهرت بشكل واضح بعد مقتل أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنه إذ خرج عليه من خرج، واستمر كل ذلك بسبب الخروج. فأوصاهم النبي صلى الله عليه وسلم مع تأثرهم ولين قلوبهم رضي الله عنهم وأرضاهم، وهم أصحاب القلوب النيرة اللينة، قال لهم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، في بعض الروايات كأن رأسه زبيبة. ثم وقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، وسأعلق على هذا بعد أن يترجم الأخ. نعم. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mewasiatkan
disyariatkan untuk kita mendengar dan taat. Perhatikan, mendengar dan taat terkhususnya kepada penguasa. Sungguh perkara ini merupakan perkara yang teramat sangat penting. Sungguh berkaitan erat permasalahan ini dengan kebaikan agama dan juga tentunya dalam urusan dunia. Kerusakan yang terjadi di sepanjang zaman disebabkan ketika ada sekelompok orang yang berani untuk melanggar ketaatan kepada penguasa. Ingatlah tragedi terbunuhnya Umar radhiyallahu taala anhu. Mulai pintu fitnah itu terbuka, dan puncaknya ketika terbunuhnya syahidnya Utsman ibn Affan radhiyallahu taala anhu, terjadilah apa yang terjadi. Siapa yang selamat di kalangan mereka? Sungguh yang selamat di kalangan mereka adalah para sahabat dan orang-orang yang mendengarkan wasiat Nabi dan taat kepadanya. Para sahabat, para pemilik hati-hati yang cemerlang dan bercahaya, merekalah yang merasakan kemanfaatan. Dan siapapun yang tunduk terhadap perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh dia akan selamat. Di dalam hadis diingatkan kepada kita untuk kita taat terhadap pemimpin, walaupun sekiranya yang memimpin kita adalah seorang hamba sahaya dari negeri Ethiopia atau Habasyah. Jadi kala terjadi fitnah-fitnah yang beriringan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita semuanya untuk memegangi sunnahnya dan sunnah atau ajaran para al-khulafa ar-rasyidin. فأوصاهم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بأن قال لهم فعليكم بسنتي، أي إلزموها تمسكوا بها. فعليكم بسنتي، السنة هي ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم في الاعتقاد والقول والعمل والهدي والسلوك والمنهج، كل هذه يعبر عنها بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا استطعت أن تفعل كل شيء فعله النبي صلى الله عليه وسلم في حياته فعليك أن تأتسي به صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، لا تترك شيئا من أمره أبدا. هذا معنى إلزموا سنتي في كل شيء. فعليكم بسنتي أي التي تركتها لكم أو تركتكم عليها بيضاء نقية لا يزيغ عنها إلا هالك، كما وصفها صلى الله عليه وسلم في حديث آخر. فنحن دخولنا الجنة أمر ميسور إن نحن أقمنا على عبادة الله وحده لا شريك له ولم نشرك به شيئا، ولزمنا سنة هذا النبي الكريم عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ما تحتاج المسألة إلى صعوبة، ولكن هي توفيق من الله وهداية، ويجاهد الإنسان نفسه مجاهدة حتى يأتيه اليقين، كما قال الله لنبيه واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. نعم. Kembali lagi diingatkan pemilik mobil dengan seri B1984 dan BM1428 diharapkan untuk digeser, ada mobil yang mau keluar. Melanjutkan untuk nasihat beliau ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan alaikum bisunnati. Artinya apa? Artinya adalah pegangilah, berkomitmenlah kalian untuk benar-benar memegangi ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pegangi sunnahnya atau ajarannya. Sebagaimana kita mengetahui definisi as-sunnah
adalah apa yang diajarkan oleh Nabi dan apa yang ada pada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari semua urusan agama, permasalahan tauhid, permasalahan mengamalkan nilai-nilai agama secara utuh, bagaimana meniti agama, dan juga dalam manhaj, dalam semua permasalahan agama ini kesemuanya adalah ajaran atau sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, berjuanglah untuk melakukan segala sesuatu dari apa yang telah diajarkan oleh Nabi. Jadikan beliau uswah dan jangan sampai kalian menyimpang dari apa yang pernah diajarkan olehnya. Sebagaimana diingatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa apa yang ditinggalkan oleh Nabi itu merupakan sesuatu yang sangat putih, bersih. Maka sungguh tidak ada yang menyimpang darinya kecuali dia akan halik, dia akan binasa. Dan ingatlah, jalan menuju surga telah Allah mudahkan untuk kita. Bagaimana caranya? Caranya adalah kita senantiasa mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, jangan terjebak dalam kesyirikan, dan berjuang untuk senantiasa memegangi ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memohonlah kepada Allah untuk senantiasa Allah memberikan petunjuk dan taufiknya untuk kita semuanya, dan berupaya untuk kalian untuk istiqamah beribadah kepada Allah dengan cara yang seperti ini hingga datang kematian, sebagaimana yang Allah perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sembahlah Rabbmu hingga datang keyakinan atau datang kematian. مصيبة كثير من المسلمين اليوم سواء كانوا من العلماء أو طلاب العلم أو العوام أنهم أصبح عندهم ما يشبه بموت القلوب. فمثل هذا الكلام الذي سمعتوه من سيد الأنام عليه الصلاة والسلام قاله في وقت كان الصحابة يبكون ومقبلون على الله عز وجل، وكانت هذه المعاني التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم تتلى عليهم كل يوم تقريبا، فإن القرآن ناطق بما جاء في الحديث وبأبلغ منه. وما أدل على ذلك من الآيات التي قرأها علينا الإمام في صلاة المغرب في الركعتين. كل الآيات التي قرأها الإمام عليه في الركعتين كلها تدل على هذا المعنى العظيم، تمسك بالسنة وعدم الحيدة عنها. لكن أصبحت قلوبنا تسمع الكلام ولا تبالي به كثيرا، مع أنه هو النجاة. حتى غدا بعض المؤمنين للأسف يسمع مثل هذا الكلام وكأنه يقول هذا نعرفه هات الجديد، هذا نعرف هذا الكلام هات الجديد. ولكن لو رجع إلى نفسه ونظر في موقفه في التمسك بالسنة وتقوى الله عز وجل لوجد تفريطا كثيرا. إذن كيف تطلب علم شيء وأنت لم تعمل بما قبله أو عملت به عملا ضعيفا؟ وذلك مثل التلميذ الذي يطلب من معلمه أن يعلمه آيات من القرآن وهو لم يحفظ التي قبلها ولم يحسن قراءتها، هذا لا يكون أبدا. فإذا سمعتم مثل هذه الأحاديث ومثل هذه الآيات فحركوا قلوبكم بها، قولوا لماذا أنا فعلت كذا ولماذا أنا فعلت كذا، حاسبوا أنفسكم حتى يؤثر فيكم القرآن والسنة. نعم. Sebuah musibah, problem yang besar
terjadi di tengah-tengah kita. Menimpa siapapun. Ada kalian menimpa orang yang memiliki ilmu, menimpa seorang penuntut ilmu, terlebih lagi orang-orang yang awam. Sebuah tragedi yang bisa memadamkan cahaya keimanan di dalam hati-hati kita, bahkan bisa menjadikan hati itu mati. Renungilah ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berwasiat kepada para hamba-hamba Allah yang hebat, sahabat-sahabatnya yang memiliki hati yang jernih, duduk bersimpuh mereka, berlinang air mata, mendambakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wasiat yang bahkan berlinang air mata mereka. Bahkan mereka mengharapkan sebuah nasihat perpisahan yang seakan-akan mereka tidak akan pernah berjumpa lagi. Dan itu benar-benar dijadikan oleh mereka sebagai pegangan di lembaran kehidupan mereka. Renungilah apa yang dibaca oleh imam hari ini dari penggalan atau surat Al-Anfal yang diwasiatkan kepada kita, atau dalam ayat-ayat yang tadi dibaca, hakikatnya kata beliau adalah apa yang kita kaji di hari ini. Ajaran-ajaran agama yang demikian agung, suci dan mulia. Perintah untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan perkara-perkara yang lainnya. Tetapi sungguh hati kita adalah hati yang telah lalai. Hati kita telah terlalaikan sehingga dikala mendengar firman-firman Allah Subhanahu wa taala, atau dikala kita mendapatkan nasihat-nasihat, ada kalanya terbersit dari hati kita, ini saya sudah tahu, ajarkan kepada kami perkara yang baru. Mana yang baru? Dalam keadaan sekiranya dia memperhatikan dirinya, bagaimana keadaan dia dan upaya dia di dalam mengamalkan agama Allah, niscaya kita akan dapatkan pada diri kita banyak perkara-perkara yang menghilang dalam kehidupan atau melemah di dalam kehidupan kita. Banyak yang kita lalaikan, banyak yang tidak kita perhatikan. Ini adalah musibah. Oleh sebab itu, dikala kita mendengarkan firman-firman Allah atau nasihat-nasihat yang ada, renungilah, kemudian camkan dan tanya pada diri kita, apa yang telah kita lakukan dan apa yang akan kita lakukan. Berkomitmenlah kalian di setiap mendengarkan kebaikan untuk senantiasa berjuang dalam mengamalkan apa yang didengarkannya. ولهذا بعد أن ذكر النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأصول العظيمة قال فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، كما جاء في بعض الروايات المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، ليس بمقدم الأسنان لا، وإنما بالنواجذ الأضراس، لأن التي في هذه الأسنان ربما تنتزع منكم، ولكن كناية عن التشدد في التمسك بها ولزومها. قال عضوا عليها بالنواجذ الأضراس، هكذا بقوة حتى لا تنزع منكم وتؤخذ. تمسكوا بها، الفتن عظيمة، تمسكوا بها. والخلفاء الراشدون المهديون هم الذين أفضل من تكلم عنهم أخي الشيخ الدكتور فهد في الصحابة رضي الله عنهم، وسائر الصحابة مهديين، ولكن هؤلاء هم المقدمون فيهم رضي الله عنهم وأرضاهم. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالتمسك، ثم إنه عليه الصلاة والسلام لم يكتفي بهذا، وهذه قاعدة في الأخبار الشرعية في الكتاب والسنة، يأتي بالشيء ويأتي بضده. فقال بعد ذلك وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار.
إياكم والبدع والمحدثات في الاعتقادات والأقوال والأذكار والصلوات والأفعال، أن هذا كله والعياذ بالله مما يبعدكم عن الله. ولهذا قال مالك رحمه الله: من أحدث في الإسلام بدعة فقد زعم أن محمدًا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة، فإن الله عز وجل قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فلا دين إلا ما كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم دينا. ولهذا قال أيضا رحمه الله: ما لم يكن دينا على عهد رسول الله وأصحابه فليس لنا اليوم بدين. فأي عمل تريد تعمله، أي سنة، أي موسم تريد تحييه، أي شيء، اسأل: هل فعله النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل فعله الصحابة؟ إذا لم تجد منهم أحد فعل، فاعلم أن السنة في ترك هذا الأمر، وأن مخالفة السنة موجبة للهلاك. نسأل الله أن يصلح قلوبنا وأعمالنا ويقينا شرور أنفسنا ويهدينا ويهدي ضال المسلمين. Sekali lagi, yang ketiga kali, pemilik mobil dengan nomor B1984 dan BM1428 diharapkan untuk segera memindahkan karena ada mobil yang mau keluar. Juga mobil satu lagi L1426. Tolong dipindahkan karena darurat, ada yang mau keluar. Ya. Baik. Ya, adzan. Nah, silakan. Ya. Oh ya. Bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Alhamdulillah, Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Perhatikan kembali wasiat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dikala beliau mengingatkan untuk berpegang teguh dengan sunnahnya, dengan ajarannya, dan demikian pula dengan ajaran para al-khulafa ar-rasyidin, dan mereka adalah segolongan kaum yang senantiasa mendapatkan petunjuk. Allah sifat atau disifati mereka oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai segolongan kaum yang mahdiin, yang mendapatkan petunjuk. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita, atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk berpegang teguh dengannya. Bahkan disifati dalam bagaimana berpegang teguh ini, kata beliau, pegangilah dan gigitlah dengan gigi gerahammu. Bukan dengan gigi depan, tetapi dengan pegangi dan gigit dengan gigi gerahammu. Kemudian mereka, kata beliau, adalah segolongan umat yang mulia dan mendapatkan petunjuk. Dan hakikatnya semua para sahabat, mereka adalah segolongan umat yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Tadi penyebutan al-khulafa ar-rasyidun ini mengingatkan bagaimana kemuliaan mereka. Tapi hakikatnya semua para sahabat mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu diperintahkan kepada kita untuk senantiasa meniti jalan mereka. Dan di sini adalah perintah bagi kita untuk mempelajari apa yang mereka wariskan dan menjadikan mereka sebagai uswah di dalam kehidupan kita. Kemudian perhatikan dari apa yang diajarkan oleh Nabi. Setiap kali Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan sebuah kebaikan, memerintahkan sebuah perintah, maka kemudian Nabi mengikutinya dengan sebuah peringatan, sebuah larangan. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu memerintahkan kepada kita untuk berpegang teguh dengan sunnahnya dan sunnahnya para al-khulafa ar-rasyidin. Berikutnya beliau mengingatkan untuk wa iyyakum, waspadalah kalian dari perkara-perkara yang akan membinasakan, dari perkara-perkara yang baru yang dinisbatkan kepada agama. Dan setiap perkara yang baru yang dinisbatkan kepada agama adalah perbuatan bid'ah. Dan semua perkara yang bid'ah adalah perkara yang menyesatkan. Dan itu mencakup segala sesuatu yang berseberangan dari apa yang diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita harus mengetahui daripada perkara-perkara yang bid'ah dalam urusan akidah atau dalam permasalahan i'tiqad, keyakinan. Kemudian juga perkara-perkara bid'ah di dalam semua ibadah, dalam salat, dalam zikir, dalam semua urusan yang hakikatnya semua perkara yang tidak pernah diajarkan oleh Nabi, maka akan mendatangkan mara bahaya dan akan pasti menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah apa yang diwasiatkan oleh Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala ketika beliau berkata, barang siapa yang membuat perkara yang baru yang dinisbatkan kepada agama, maka sungguh dia telah membuat ajaran yang baru. Dan barang siapa yang membuat ajaran yang baru, maka sungguh
dia seakan-akan atau bahkan dia telah menuduh atau telah menganggap bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berbuat khianat di dalam risalah. Dan sungguh ingatlah bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menjamin kesempurnaan keutuhan agama ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya, hari ini telah aku sempurnakan agama kalian dan aku utuhkan nikmatku dan telah aku ridho Islam sebagai agama kalian. Maka ingatlah, tidaklah dikatakan sebagai agama atau bagian daripada agama Islam sedikit pun jikalau sesuatu itu tidak pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Karena mereka adalah kedua kita, maka segala sesuatu yang tidak pernah diajarkan oleh mereka, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan generasi yang mendapatkan petunjuk, maka akan pasti itu adalah sebuah kesesatan, bukan bagian dari agama kita sedikit pun. Kemudian diingatkan kepada kita untuk benar-benar kita bersungguh-sungguh untuk mengamalkan setiap sunnah yang diajarkan di dalam agama kita. Dan belajarlah dan bertanyalah kepada mereka yang memiliki ilmu. Tanya kepada mereka apa saja yang dilakukan oleh para sahabat, apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang mereka tinggalkan, apakah ini pernah dilakukan oleh Nabi, apakah pernah dilakukan oleh generasi yang pertama. Karena ingatlah bahwa sebuah kebaikan adalah melakukan apa yang mereka lakukan dan berupaya meninggalkan apa saja yang mereka tinggalkan. وختاما وصيتي لكم أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات أن تتقوا الله سبحانه وتعالى وتتمسكوا بسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، فلتكن هذه وصايانا بين بعضنا البعض، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل، فخذوا حذركم. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. أسأل الله عز وجل أن يلزمنا وإياكم سنة نبيه، وأن يتوفانا على التوحيد والسنة، وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا، ويرزقنا مرافقة نبيه في الجنة ووالدينا ومشايخنا وأهلنا أجمعين والمسلمين. إن ربي سميع قريب مجيب الدعاء، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sebagai penutup, beliau memberikan wasiat kepada kita, benar-benar jagalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersungguh-sungguhlah untuk memegangi sunnahnya. Berupayalah untuk senantiasa menjadikan kebaikan-kebaikan sesuatu yang harus kita wujudkan di dalam kehidupan ini. Ingatlah, hari ini adalah sebuah momen untuk beramal. Bukanlah hari ini sebagai hari hisab. Dan kelak hari merupakan hari hisab, bukan hari untuk beramal, yaitu hari kiamat. Kemudian beliau mengingatkan kepada kita, benar-benar ambil kewaspadaan. Wujudkan kewaspadaan di dalam kehidupan kalian. Hendaknya benar-benar kalian menjadi orang yang cerdas, yang senantiasa mempertimbangkan segala sesuatu dengan mempertimbangkan kebaikan dan keburukannya, yaitu untuk senantiasa menyesuaikan dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan sungguh orang yang lemah adalah mereka orang yang terperdaya, orang yang terlena dengan kehidupan dan menjauh dari beragama. Kemudian beliau menutup doa untuk kita semuanya, yang semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan untuk kita semuanya tauhid yang benar, menganugerahkan kepada kita al-istiqamah di atas sunnahnya untuk kita, untuk kedua orang tua kita, untuk guru-guru kita, dan untuk semua kaum muslimin.
Sungguhnya Allah Maha mendengar dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan permohonan kita. Dan sebelumnya kami mengucapkan kepada kedua guru kita jazakumullah khairan, kepada Syekh Profesor Dr. Adil Subaigi hafizahullah taala dan Syekh Profesor Dr. Fahad Al-Fuhaid hafizahullah taala, dan semoga Allah jadikan apa yang beliau sampaikan menjadi pemberat timbangan kebaikan beliau di hari kiamat, dan semoga untuk kita semuanya dari apa yang beliau sampaikan menjadi ilmu bagi kita, renungan bagi kita, dan menjadi amalan bagi kita semuanya insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Dan dari saya pribadi kurang lebihnya mohon maaf. Aku qouli hadza wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi